The Syrian conflict in 5 minutes. After enduring decades of authoritarian governments, the people of several Middle Eastern countries raised their voices in protest and ousted their leaders in what has been called the Arab Spring. In Egypt and Tunisia, the uprisings were quick and decisive. In Libya, the protests led to a short civil war that ended with the death of Muammar Gaddafi. Syria is another story. This is Bashar al-Assad, president of Syria. His father, Hafez, ruled for 30 years, during which he modernized the country, but at the cost of a brutal repression. Bashar came into power after his father's death in 2000, and at first he signaled he would be a different kind of leader. But the honeymoon with his people didn't last. At the first sign of dissent, Assad tightened the restrictions to free speech, isolated the economy, and left very clear that democratic rule wasn't in his plans. 12 years of repression had to pass before thousands of people, following the example of Egyptians and Tunisians, took to the streets to demand reforms. At first, Assad's stance was conciliatory, but the repression continued, which in turn multiplied protests around the country. The army answered by opening fire against the demonstrators. Hundreds died, and thousands more were arrested. Any chance of a peaceful resolution died with the demonstrators. Small groups of armed rebels started to appear almost immediately. Since then, government and rebels are mired in a war that claimed the lives of more than 60,000 Syrians in the first 18 months of conflict. After World War I, the French and the British established the borders of the Middle Eastern countries, grouping many religions and ethnic groups in the same territories. One of them, the Muslim sect of the Alawites, has been in command of Syria since the 70s, despite representing only 12% of the population. Under the ideology of keeping the country out of the hands of extremists, the Assads heavily favored their sect and crushed those who challenged them. Since the outset of the war, it was clear that it would last a long time, mainly because the different rebel groups didn't have numbers, weapons, or a unifying ideology. The only thing they have in common is a deep hate for Assad. As the weeks and months passed, the rebels have increased in numbers and weapons, but not enough to topple Assad, who is now receiving help from Iran. Also, many of the rebel groups have abused, killed, and displaced civilians in the name of the revolution, leaving many Syrians wondering if the cure is worse than the disease. Mainly because Russia and China have blocked any kind of international effort against Assad. Russia and China have interests in Syria, and their leaders believe the Arab Spring hasn't brought security or stability to the region. The U.S. hasn't intervened openly because it hasn't found a group who's aligned with its ideology, and is wary that an intervention could give strength to radical groups. The experts believe that Assad will fall eventually. The question is how long it will take. Although the main rebel groups have joined an alliance, it could crumble once Assad is ousted. The struggle for power could lead to a new civil war, and even to a fragmentation of the country. The conflict could also extend to countries such as Turkey, Lebanon, and Iraq, threatening the fragile stability of the Middle East. No matter the outcome, whoever assumes power in Syria will inherit a country in ruins, with an economy in shambles, a deeply divided population, and the challenge to fulfill the promises of the Arab Spring.
يتسلل بين النار زرعت فيه الآلام بعزيمته إعصار وتسامى بالإيمان الصادق بل كالمارد صار بثبات رغم سكات وصمود رغم دمار لن نرجع لن نخضع لن نرجع لن نخضع لن نرجع อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมนูรุดดีนดารีเป็นชาวบ้านบางปลาหมอนะครับใกล้กับมอ.ปัตตานีแล้วก็อดีตเป็นนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับติดตามข่าวซีเรียบ้างไหมฮะก็ได้ติดตามบ้างครับครับรู้สึกยังไงครับส่วนตัวกับเหตุการณ์นี้ก็ส่วนตัวนะครับรู้สึกว่าเหตุการณ์ที่ซีเรียตอนเนี้ยเหมือนกับว่ามันไม่ใช่สงครามแต่มันยิ่งกว่าสงครามเพราะว่าถูกรังแกฝ่ายเดียวประชาชนเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสในการตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นแล้วก็มีแต่คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นชาติตะวันตกหรือแม้แต่รัฐบาลของซีเรียเองเนี่ยเป็นผู้ทำลายประชาชนเป็นผู้ที่เข็นฆ่าประชาชนก็รู้สึกว่าเสียใจมากนะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้เลยถ้าเรามีโอกาสได้ช่วยเราจะช่วยยังไงบ้างครับก็ในการช่วยนะครับก็คิดว่าสิ่งที่สามารถทำได้ก็น่าจะเกี่ยวกับเงินที่ส่งเสริมหรือสนับสนุนเพื่อเป็นอาหารแก่เด็กๆและก็คนที่ประสบภัยที่นั่นนะครับโดยปกติติดตามข่าวสารซีเรียยังไงครับก็ข่าวสารส่วนใหญ่ที่ได้รับส่วนใหญ่จะติดตามทาง Facebook นะครับซะมากกว่าครับโอเคครับจะได้ก็รอครับنحن ما معنا ندفع حق للراس ما معنا ندفع حق للأحداث ما معنا ندفع حق للفرخون ما دخلنا لنا بالطرفين بدنا ناكل ونشرب بدنا نكون لنا بأمان بدنا نكون المخيم أمان بدنا نكون لنا ما دخلنا بحدا ما دخلنا بحدا والله ما دخلنا والله واللي اسمه الله ما دخلنا بدنا ناكل بدنا نشرب بأمان شو ذنبي انا ما اشوف ابوي انت اصلي ما شفت ابوي الله يوفق عليك على السبب الله يوفقه صلي سنه مو شايف ابوي صلي سنه مو شايف ابوي انا ما دخلني انا عيلتي كلها انا ما دخلني انا لازم نطلع الحواجز واخذونا لما شو دخلنا نحن ما دخلنا ما معنا عقيد الراس 10,000 12,000 ما معانا العربية مسروق بعد يبيعونا بيستغلونا نحن ما دخلنا عباء تلفزيون 100 ليرة ما معانا عبية ما معانا مصاري ارحمونا يا جماعة الخير ارحموا ما في الأرض يرحمكمการช่วยเหลือพี่น้องซีเรียตอนนี้มันก็จะมีเรื่องของการระดมทุนใช่ไหมครับที่จะช่วยเหลือหรือการสนับสนุนในด้านต่างๆนะครับกับพี่น้องของเรานะครับเช่นการบริจาคไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือจะเป็นเงินนะครับจากหลายๆฝ่ายแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยเราก็ต้องเชื่อว่าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีครับการขอวางจากเราสำคัญเนาะเพราะว่าเนี่ยนะเราคือหนึ่งในประชาชาติของพระองค์เราไม่ช่วยพี่น้องเราจะช่วยกันโอเคครับพูดถึงเหตุการณ์ที่ซีเรียนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ยืดเยื้อมานานนะครับจริงถ้าเราได้ติดตามข่าวมาเนี่ยเราจะเห็นว่าข่าวซีเรียเนี่ยเป็นข่าวที่เราแทบจะตกใจทุกครั้งเมื่อดูข่าวนี้เมื่อดูข่าวนี้ผ่าน Facebook เราแทบจะคิดถึงว่าถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยเราอยู่ในเหตุการณ์นี้เราจะทำยังไงถ้าวันหนึ่งพี่เราแม่เราหรือแม้กระทั่งคนรักของเราเนี่ยไปโดนอย่างที่ซีเรียโดนเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราแน่นอนว่าถามว่าเราสามารถช่วยอะไรได้บ้างนะตอนนี้นะครับเราไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะตอนนี้นะครับก็คือเราใช้ Facebook เนี่ยสามารถแชร์ให้กับเพื่อนเราที่เป็นศาสนิกนะครับแชร์ให้กับคนที่อยู่ในประเทศอื่นเนี่ยได้ทราบว่าจริงๆเนี่ยซีเรียเนี่ยเป็นชนชาติที่น่าสงสารมากครับรวมไปถึงการดูอานะครับก็เป็นสิ่งที่เราพึงกระทำเช่นกันเพื่อเป็นการช่วยเหลือเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมดูอาของท่านในพี่น้องซีเรียในดูอาของท่านด้วยนะครับيا غزة ما هنت رمز العزة كنت كلا بل ما زلت